Baiknya mungkin binata dewi. Zomatiana. Para mung. Kaipengbulai. Nini nok to tabuk kuak jak thung pare nengke Baikha kuak kha bono kisa saik nargot. Tui hai kebang ma kipilai pai ani saksa sehang ya sagra ya ko hospital ni pai mani kebang mana iro bidi kesa siti salai mani ya thung keri khang pan. Horo de natak pai mo de. O nok kuak mani. Noita horni noita wo. Pitra tui tor pai kana korana. Nengke neng sorkar oni thani wo tama sawan musuk basini lo korong thani wo tama kok saran musuk. Nok sikri ban. Satu ni sakro nok nok musuk. Nengke tabuk ni orang tongsak ni rok tu tong. Kere ye jaga batak kere. Tama rok khoti rong kha. Khoti tamang sa sikri kha pungraw Khoroksa na thung tui nungoi Bukhuk ko to ta hai du da rok jak mang ha musuk ro. Ang sini khagnang loko songno koinai nrok nai manai joto no Killa Kaipengbulai kamiwo miya horo pitra tormani bai pura no khoti khaiklang thangkha sini tiprasa bo songni nok rok pura no nosto khlaiui bolok khokjak ni nrok joto no nai manai pura no tui tormani bai borok ni or jagao nog rok chini borok rok ni kwbangma sin tiprasa bosongni nog rok kwbangma nosto khlaiui klang thangkha haini bagui khagnang loko songna ang koinai nirok joto no je mansak sin tiprasa bosongno soba phaibai jadi hnoi nirok nai manai borong tabuk tong thai kri mungsab kri blai bialok laijak borok palma lalia borok ni blai ni kwbangma khoti ingjak tui torui jaga tharing khangke Killa Kaipengbulai para district khangke Gumoti district hambai.